Ydych chi erioed wedi ystyried a ydych chi'n gwneud popeth o fewn eich gallu i gefnogi iechyd a lles yn eich gweithle? Mae Offeryn Arolwg Gyflogwyr Cymru Iach a'r Waith yn ffordd gyflym ac ymarferol o ddarganfod hynny. Mae'n cymryd llai na 10 munud i'w gwblhau a byddwch yn cael cipolwg ar unwaith ar berfformiad eich sefydliad. Byddwch yn derbyn adroddiad wedi'i deilwra am ddim, gyda chyngor clir, adborth a chamau nesaf awgrymedig i gryfhau eich strategaeth lles yn y gweithle. O adolygu canlyniadau i ddatblygu cynllun gweithredu, gallwch hefyd gael mynediad at offer pellach am ddim a chymorth un i un gan ein cynghorwyr gweithle i helpu i wneud gwahaniaeth gwirioneddol. Cymerwch y cam cyntaf tuag at weithle iachach a mwy cefnogol. Cwblhewch yr Offeryn Arolwg Gyflogwyr heddiw.